E kombersashon a bai hopi bon. Tin un tema tambe di un ekspanshon di e Schiphol i koperashon ku Aruba, ku nos ta mira un oportunidat pa Schiphol lo por eksportá konosementu for di Aruba, basá ku konosementu di Aruba tambe pa yuda otro aeropuertonan i ku esei tambe krea un di tres pilar ekonómiko basá riba konosementu. I un di e promé merkadonan ku ta wòrdu mirá na e momento aki di un koperashon asina entre Schiphol i Triple A Aruba ta un tipo di akuerdo ku e aeropuerto di Boneiru pa por traspasá eksperensia ku nos tin na Aruba i tambe esun di Schiphol naturalmente pa por yega na e desaroyo mas bisa optimal di aeropuerto di Boneiru. Algo ku Aruba lo kier kontribuí na dje e ta un prospekto gewoon komersial ke men e aeropuerto di Aruba su personal ku por partisipá den un sistema di konsultashon asina lo ta eksportando konosementu den e kaso aki pa yuda den e progreso di aeropuerto di Boneiru. E ta e promé fase den e idea di un consultancy ku nos lo ke mira tambe desaroyá komo un di tres pilar ekonómiko riba e área di maneho di aeropuerto. Schiphol mes no tin consultancy mas den su pakete, den e sentido ei e lo ta algo ku nan lo mester wak di nobo, pero en todo kaso tin un promé fase di interes pa lokual ta trata e aeropuerto di Boneiru den kual tanto Schiphol komo Aruba por hunga un ròl. Naturalmente Boneiru i Hulanda tin ku ekspresá nan interes. Nos tin ku kòrda ku Hulanda tin hopi di bisa den e aspekto aki pasobra ku e posishon ku Boneiru ta den, tin parti di desishon ta kai na Boneiru, parti di e finansiamentu ta wòrdu bisa sostení dor di Hulanda i esei sigur sigur lo ta algu ku e nòmber di Schiphol lo yuda pa por konvensé tambe gobièrnu hulandes pa hasi e stap aki ku e eksperensia positivo ku ta tin ku e management di Schiphol na Aruba.